Yo adafo ne tiefo na ana me sabre so me dinchi akase ene nchia emu odin ne nchia emu duru na me kase osoro ni tumi ensane na abra beka sara ma me nchia asofo bi a mo gishinsum semdi na yenkoye ni mwate ma me nchia me papa amwakwata papa nyame hirawo ehu ye nyama bi a me hu ye mani age pa papa me sha asede ko jan ato me nsa no ache na me hu se papa wa highlight na nipa hu me se me obosumsum ni nim no mu nim ntia na ne papa nyame hirawo afa me nchia be papa Jonah Jehu akabo the third Zaman International na me nchia papa odifo me Church of Pentecost ma me nchia be papa owusu bempa papa nyame ehirawo no ye okese aha na afeye wie sana ma me chia Ghana ma abro kirefo mo amhu mi ache mo hwe mi ache mo papa yo wo infa na ma me chia mba ba ko nyame adoma kwahia da ye ba fore ye ato ties wo asori dem ye to ties obi ato ties na ye ato dem na ma me chia onabo chinto na ma me se chia mia me chia ma papa onabo kwasipoku tema Honorable Tintoye West North ya me chia na ye to ties wo nyame fie ye pese efenti ye beto tie akono na wato na akono mu onyame hira so tie me na obaji susu semadi abrochirefo nyame hira obi wo se papa me hu na che ampa me kase no bi try so obe poison me but amfa onyame adom ye hu ni ntem so ano anya se bia me kodidi wa montin ose onyame ba mo woni na ho na bo ho ban na wa mo ho ban a obi bekun obi besel obi behyew nsemade nyina na wa ye mobo afetie me din the Prophet Antwi me da safo ye God's Revelation Ministry ano na me wo Ablekuma Agape William Street sa kanete tebre no na ye fro ho loto ene eho nye loto biom ye sisi road demarcations enti eho abaye William Street enti wo firi odoko ene ba kache driver ne se ubesi ewo Ablekuma Agape William Street baby akane tetene ye fro ho loto ne asesa ye fro ne William Street eho ena ubesi afetie me o firi pokuase amasaman na wo ba nso a ubesi wo Pentecost Junction uduwa taxi moto kache nse okọ asori odifo akwasi Antwi asori na ekita TV station ho odin no omu kire sunsum sem no wo school na chi step ahead school na chi no me pa chawo bombodin se odofo oba ba hwebe echichi na chi ana obi frɛ no papa me wo bogoso me wo santase me wo ha me pa chawo ade hia wa tukwan o wan tukwan na frɛ me ye kire ade no hu ni ye ya wankasa oba banya ba bia da why oba so dem kakra banya ba bia da apa o matters da to fam wada ya ye hu adwuma ya aboa wo sunsum sem mo abaye den abaye odehye no abaye ni petitu no ama kwan aba ho nti onyame ba odi sifatase ye boa ma wo bon ho ba osunsum na mamenchia ajagraja movement mechiao afei orofo hwe me nsia mamenchia University Foundation omo na esu yasen ebo ye ho ban ema dwumade bi edi bia no nti sabre mamentwa me ho na me nkomra me koba me mfa nyama ntoto so bibi sese efa na nda odifo abegire ma begire hu se nature de me I love nature love me orofo me nkomra ye koba sisi a afetie ye kwaya ya batie me obi se meti nature ase na nature no ontena se yi a onya hwie me ba bi na me hia no se sese no ono de kwa asore na mu me ana metiti no na ofiri me nsam koye okoye no se onyinya me ndi biem na mu ogi natures di onkwa asore biem orofo timi oso onkwa asore biem na mu ono kwan ye na nana mo ba be fa asusum Nyankopon na ono de som no ana bibisa na se na ogi Nyankopon de ade na onye asori ndi onkwa asori biem o se oni bibi no de bia ma ene kire se uni dia umpepa bi wo pepa bi ana pepa bi di ma obi
enti nature na nyesa obie channel na wo hwe nature me pa cho wo saka me video we are very powerful me be kire obi be fa kodalutun bet magija nyama wo nti wo frame a me de ba ma wo ma fo me na man tudwa 0543 41 91 60 tie na we na pemo bia otu anamo aba mem frame of phone so keke me pa cho the next number na 0553 40 1462 afehwe screen na se no ena eroli twam no me se me wo me da asafo ye God's Revelation Ministry ablekuma agape afei onyame ya de adom chen a eye on the second air holiday na ye bie eye Attention TV ye launching fresh na orofo obo studio a ya nye sebe nye nkwala studio ya studio to the standard say both radio and TV no is very powerful. Ye be launch no. On the 2nd December solid 4 p.m. and you get together. Me say get together. Say o ba do fo bi. O de ne ba asori na bro san soro. And ye wa bro san soro odofo fa odofo bi kae so on mesin yenko. Say on saka invitation, say on saka invitation. You deserve to become. I love to see you coming the program. We are software ba me pachuti. Your packages be brave. Obey your programmer. There's a lot of packages. Sorry no. Oba happy register. Now wabeka Attention TV ne God's Revelation Ministry. Ebusiano. Yes, abejo wasora kan ho. Na mo nyame ba wabeka ebusiano a ye dwen heaven akwantu wo ka ho. Na no na afei adwumayefo no beje wasori din onyama o pictures onyama me pacho mintimi nka na kese ati so be hu CEO no ne manager no so what I say na on design no power on my graphic works power na fe bibia de na kwam afo wi a o be ye program bia o montage na be di kan abo e betima boy no be 30 minutes o be bo program because you are special. Try to come to the program and come and view your things and see kind of workers Attention TV have. Collaboration of God's Revelation Ministry. Orofo maye ko ni makasa bebre do bi I don't know kasa bebre nature man ye hia de no but yo kwanche de efe e diska na ye. So what I say obi we fi se bi ade na the staff papa ntwa program o studio da bi nature de se mba nature nwura nim. Obi akofa nature otitikita bia no oni ade no ye baba bi ade no wo na ya ka ade no ho asem na ade na gya tuma musampa asema papa kan eye rare eye power be ba jo hwehwe beans ba akopɛ o de ma me nkyerɛ ade we kra enwa ma me nkyerɛ beans enya tintim yi o we beans kokɔ no hwɛ okɔ igbe mama enini o we me ba kyerɛ sunsum nyama etimi ye arafo timi we pama ba ifo beans yi o we say udu obo pama ba ifo na so because abaye bi ani ho so me pacho we say we are mistake o ahon money ho ada na baye ni ho omo ho bet baye no unko bia unimu de won ko no unimu de orofo tie me obi wa ma me nkyere the two side of this ahaban beans we no bambara beans tintin kwa igbe mamu na omo gidi pa ani susu ekoko me pacho tie obi se me wa akomayare akọ hospital me BP pressure e wo soro me pacho pe beans atenti we enye beans tete enye tete na yede nua gobe no me kyerɛw enye ne yede nua gobe no me pacho tie ada se obepe beans no aba no wo ye penny from 30 years going ya pe beans na nua onua me pacho hwie ehu nsuo no hwie nsuo no me pacho fa nkyene kitua bitum now we are nom tese ne onom milk no odofo obi pini wo pressure na beden ebeba fam obi za gwa we do tri kira de ba na simple do da bi anya mi o nyame de ba me na ma kazara me won to me odofo be ze obi pini wo pressure na akosoro no eni ni afatie mi obi se papa ko anim ama we amaya abuwa nipa e wa je hade onipa bia hwade wo a secret which is diabetes a secret yare diabetes buroni se diabetes ya kan for so friend a secret yare me pa cho wo nkwa so tete ahaban we obetima twitwa ade anoa enkwan obetima ni kontomire me pa cho dinimo
na honhoro system no mu srade bi agina nipadua bi be free ho onofo mama medi ho agoro yenko ya ni mo ate na ho hia me obi se papa me ba asase so no me nyama nyina age afiri me nsa me kekira na age egu me pagya na ahye egu eno kye something is wrong somewhere me pa cho pe ko jan hwe se na bi da me nsa ma me na hwe ade ya papa mo akwata wa ya de me kira de we sane nipa nyimi ntum on fi se me ya bosumsuni wa wona da me nsa no pe ko jan pe ne ya so kakra na pe beans we ba ko 14 tintin si ya 14 o enya hwe anim membo fagum saa na kekere to 21 days fato mpaase o pillow ana o mattress ase da so 21 days me pa cho fa na pai ni nyina na hata tena mono o pai na ha obi se papa na de o de mi konya wo pa wo tena kurase a wo benya bi wo tena kurase nti wo tinkran bibia de ba o se de bo ayetin ena beans kakra e bedi enso beans e o ma horo e bambara beans e o soya beans e wan beans wan beans e white beans red beans aigbememu na wo so da se we ye sande tu eduro we ade beans we ko bisa ye nuan ma igbefu no meka kire ye betumi dia beans atu tukpe straight na wadada na wonfe akasi so we beans e de to bo nsa fe wo pro e hia pe obewu ye kirew sa nyama wo nti ya so na tie me yie me pa cho hwade ye e dan a wudam no me pa cho window no chedan ni ma window ni chedan ni mu dua window na chi aba na jo tuafu bia me pa cho tie bo wo kratin gina window ni pepepe na bo wo kratin pa cho ade bi ho a obeye ansa pa cho fa me no ma na frɛ na me kire ɛho de ma jump wo de aba ne se e botto pe no afa na wo bo wo kratin wo ye sa de ne sa for 7 days after 7 days bo say beans na nkasa be fifi efifi pe na so pe me pa cho tie e ma nipa bi mfa ne sanka beans ni bi wa tiguo afehwade bosomi a epie pe na de agu kuram na de ase bosomi no so me pa cho sani abrabo na ye bia bedan ama wo wa ye generation blessing no wa firi no mimu akọwanim afetie me obi se papa ade na me ton me nkoso na den na me koso ye ofie bi wa ni munipa nyina ase me pa cho pe bi na dua ofie no finfin wo bedua wa de a obayansa wadua me pa cho tie me nse ode e wa de a obayansa wa den wadua tie me se e wa de a obayansa wa den wadua we enya ordinary beans wo ba akopɛ oh me se e wa igbemamu we aigbefo de tutukpe omo fa cement paper ya na omo de besi na omo de entrama aka ho omo wonsem bia yeka eno me mama se mbese ni pantenya de ameka wo ka wie pepepe bo se fifipa no so na ekọ pewu na begu ti se tu aboba oboa wo beje wo ho gina we Nyankopon wanya bibia keka nature wo tumi we should respect nature yemma nature ntiase yenti nature se enti obi se papa meton ade ye nton me pa cho pa wei kakra bogu sika konkom fa be se ba akopeto so me pa cho ubepeja afetie akoda esoro yare ye ka no e ba pe no wasensen tie ni ye e ba pe esoro yare ba pe no wasensen me pa cho tie na me ka chiro ni nsu a obedware no me pa cho pa ebigum ni nku pa ebigum wo wi anu asa de agu ho me pa cho tie wo wi pe no asa gu ho na no so wo ya wo di odi aba ene ka ho na odi gu konkonas na adi nkuto na gu so afi wo de sra na kwala peche no a esoro kan no wo ye ne saa pepepe ebi wo effect wo muti bo se wo free saa de nim na wa ye free wate me de chew kwa na wo frɛ me ne aka na me kyerɛ wo ho orofo afetie me yanko anim afedua na nkasa na wo fam hwade empie baako ebi epie sen 4 solid 4 ene pie wo hu ni se gina baako pe aba baako pa de betu fam no ebe pie 4 che cameraman betimi afa mame a anka hu ahwe tu nyeze bi omudua ni nyina hye fam baako pe beba baako pesi e beba me yensa afefi amanso wom ye ofie bi wa amanso wom pa wo de ona na yeto ona abeto wo nya manso twini wo de abeto pese usisi sa amanso no usisi sa yare na ofie no utwa ho na utu ase wade ase na nkwada ofie otumi peja obetimi kofa no me beto fie o se meden na sa no me etu atwa wanante abompaye wakasa bebre mi pa chawo sika no atwa bebre eye nature na wo hia wade ase we ye fa baako 14 na ye de anwea agu ayewam ayewa tuntum
na se den ayewa tuntum ne ni di mu da na de asifie no fimfin na de agum na de anwea agumu me pa cho a pipe na de asi porch ne premises afenam furu pillar na yo porch no no me pa cho ene pa ene bebe fio ye mom di papa ye babu mu di papa orofo kasa tenten emfumso mpamu da hwe nipa na wadua na me pa cho ti oya igbeni ni fie na migina oya igbeni anya dua ba akopo hwe me kan we befie bia me boa yen kwa na me san kwa kire se ba akop ababa akop etimi fifi 4 wo de wadwi ye kan Ghana ni hwe cameraman fa me wa hwe wo eni su ni ba akop no wonsa eno so apai 4 eye ababa akop sei ebe pai 4 wo bi da beans ababa akop udua ebe pai 4 pebi na dua wo fie na hwe ne Nyankopon tumi ewo na me aya na ye kira de abafi se bi a ye kasa dodo ye ntiase me pa cho tie akwala bi wa do nsa so ne timisa na ebu atum me pa cho pebi zo bi na yama na fra ya yenkuto ya yenkuto na de be fra o de fra ya yenkuto a me pa cho chase fast tibito akwala na pempem akwala ne hwenu nsuo ne be ban tentententema ne ti flames bi ejambra wa Nyankopon ajapade no manyo sefo de a ya na nipa bebre sa bi nsuo bebre de ya asram ochi ewa ayuwam ochia kukum na ye black no yam no de fane ni ansia o de hwe opemfo nyem me pa cho obua obenya ntihwade apemfo mo de yare yam manyina me kire we fana ba na chi wade ma awia yam fa nkuto na fasra obi ntimi fa ni bone enyewo orofo no yame kan se onyame ene yare safo bo modern share obedi odifo akwasi atwanji na obe subscribe na obe share na obe send link we dia mo bi say odifo bi a kira de bi ni sa ye nim me pa cho fa na fa bo ho bra bibi a wontia se magya nyama kakra wum enam nipa bone abanti magya nyama kakra wum nti wodi a obe ye ne se hwe se wo obeboa na wo be freme na ne ye se complete no be de a kire wo onyame ba onyame nhira wo na onye wo kese asase we so ababa akopɛ efi 1 2 3 4 pai ba akopɛ 4 na fifi me ba tie we obi atonto ya de nkwa ye fa we aba na ye kɔbola so anadwo 12 na ye de akwaya do na ye dua 3 days 4 days epaya me ba tie ye kɔya de wo so na nipa na asɛm no yade no ɔhaw no na firi wo so kɔ na akɔgye ntre na ɔbola no so nyina me ba dɔfo ma kyerɛ wo na maka ne ye subscribe channel no share pushi na kase onyame afa odifo so akira de you need me and I need you continue supporting watching my video na awurade ebe okese na me kan so onyame hira bo modern say eye on the 2nd December obeba launch ni bi na wo ba me pa cho fan ho na fabra eba se foot na sha foot eba se wo jiwani ajiwani eba se ba bi ekodi de di me hu se waba onyame hira. Don't you say? But that's it. Bye bye.